salvete amici amicaeque ungentius sum. Est ora septima post meridiem, et paratus sum, parati sumus ad iter faciendum ad aeuam, ut visitemus amicum qui fiet sacerdos. De hac reiam locutus sum in praeterita pellicula. Ad hoc est diaconos, sed mox promovebitur, mox ordinabitur. Non vehar aeroplano, sed urbe navo raedam, itaque iter longum erit. Sodales, nunc sumus in urbe nomine Texarkana. Est urbs Texana, quae sita est prope Arcansia, et mox intravimus in Arcansia. Pergamus. Est hora prima ante meridiem, et nunc sumus in Arcansia, urbe navo per totam nocte. Sodales, mane est, et sumus nunc in silua nationali Mark Twain, quae sita est in Missouri. Non dormivi, tamen bibi caffeam, hac de causa non somniosus sum, non sum fessus. Sed consobrina unt moderari ubernare raedam, quadam causa fortasse ea non credit me posse pergere aut nescio reguera possum pergere sine ulla difficultate. Sed dixi, bene, conabor dormire. Nunc autem velim hic deambulare parumper. Et nunc iuntaculum sumam. Somos in Illinoisia. Consobrina gubernat raedam. Attame nondum possum obdormire. Nunc in deversorio sum. Necesse est narrare de illo amico meo. Nomen ei est Zur. Quod significat medicina. Mea sententia hoc nomen omnino convenit, placebat enim ei studere chemiae. Is etiam habet nomen Latinum, quod est Dominicus. Fuimus condiscipuli dum in Vietnamia versabamur. Ad hoc interdum colloquimur inter nos de varis rebus, et semper placet mihi cum eo sermo ginari, quod saepe mihi dat bona consilia. Is iam petivit Houstoniam ut
visitaret nos bis aut ter. Propter hanc occasionem maximam ordinationis eius eum visitamus. Bene, nunc genam sumam et ostea ibo cubitum quam primum. Sumus iterum in dexia, ergo laetissimus sum. Est dies quintus mensis junii. Domini sum. Modo me lavavi. Et nunc valde esurio, sed eocubitum primum quia fessissimus sum. Curate ut bene valeatis amici amicaeque. In proximum.